apre midi tou bann Manm Onorab, tou dimoun a lekout. Nou kontinyen avek nou travay lo Mosyon Onorab Waven William. I reste parey mon ti anonse avan, zis en entervenan, Onorab Ferrari, avan mon donn laparol Onorab William pou summing up. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti santi i enportan pran laparol ozordi dan sa Lasanble lo sa Mosyon ki devan nou. E pou rezon prensipal pou nou rekonnet travay ki bokou dimoun dan liniform, bokou bann zonm ek fanm dan liniform i pe fer lo sa size kriminalite e dan bann sityasyon vreman difisil. Mon krwar i enportan nou konman en parti dan sa Lasanble nou rekonnet e nou ankouraze kot i annan keksoz ki byen. Mon konmans mon Mosyon, mon prezantasyon pou dir ki Onorab William i pe demann en lalit agresiv kont okenn form kriminalite. Mwan personnelman mon pa ti pou servi sa mo lalit agresiv akoz mon pa kontan, mon pa krwar poudir Lapolis oubyen Gouvernman oubyen Lakour i devret annan en latitid agresiv. Mon ti ava dir ki mon ti a swete ki Onorab William ti'n demande ki nou anmenn en latitid entelizan. E dan sa travay akoz pandan plizyer lannen tou keksoz i montre nou ki nou pa'n anmenn, nou pa'n atak sa problenm avek lentelizans e avek sa serye ki i devret annan. Parey lo lot kote latab zot kontan dir ki i enportan pou konnen kote nou sorti, pou nou konnen kot nou pe ale. Mon krwar mon ava dir de pti mo pou eksplik en pe kote ki nou'n al mal. Onorab Pillay taler in fer referans a 1977 e kote mwan mon ti ete. Mon krwar i enportan pou dir ki i annan en moman dan lavi Sesel, dan lavi nou pei ki'n en moman douloure, en moman pa zoli, e en moman ki'n kas lotorite pei e nou'n fini avek en breakdown dan lord ek Lalwa. Sa ti an 77. Mwan konman en dimoun ki ti a sa moman la dan en fanmir ki ti siport parti SPUP, i pa'n pran mwan bokou letan pou mwan realize ki sa direksyon kot nou ti pe ale pa ti en bon direksyon. E mon bann fanmir osi pa'n tarde osi pou realize poudir pa ti en bon direksyon ki nou ti pe al ladan. Pa ti en bon mannyer ki nou ti pe swiv. E la ozordi ler larestan dimoun pe kit Parti Lepep pe ale, mon vwar i annan enn de zot prezan ki zot pe antre ladan. E Onorab Pillay li prezan ki pe antre ladan. Bon nouvel se ki napa bokou zot, zot bezwen al fer en kongre la an sekre, ferm tou laport akoz zot dan problenm. Me sa i en bon nouvel akoz nou realize poudir mazorite Seselwa in abandonn sa bann prensip ki'n anmenn nou dan en sityasyon difisil. Enn bann pwen pli enportan, enn bann largiman pli enportan dan sa refleksyon, se ki nou pli gro problenm in sorti dan fason ki lepep Seselwa in perdi konfyans dan son Lapolis, in perdi konfyans dan Lotorite. Sa mon krwar i vreman en keksoz, en gran, ler listwar pou rekonnet sa dernyen, depi 77 ziska la ozordi konbyen i fer? I fer menm 31 an. Ler listwar pou rekonnet sa bout dan nou listwar, zot pou vwar poudir kot Angle ti'n kit nou avek en lenstitisyon formidab ki ti Lapolis. Premye keksoz ki parti SPUP in fer se detri Lapolis. Msye Rene mwan mon konnen akoz mon'n frekant li, i pa ti kontan Lapolis. Pa ti kontan Lapolis akoz ler Lapolis ti vin aret li pou bann zafer bonm, i ti ganny met Ankour e i ti ganny investigate. E apre sa zanmen in kontan Lapolis. E in fer tou pou li detri Lapolis. O kontrer in fer, in sey fer larme ranplas Lapolis. Dimoun, bann zenn dimoun dan Sesel, lazenes Seselwa i ava etonnen pou aprann ki ler nou ti ganny lendepandans ti annan plis kordgard dan Sesel ki i annan ozordi. Ti annan enn an plis Cascade. E la ozordi apre 31 an, legacy sa Gouvernman se mwens kordgard, bann kordgard delapide, tandis ki bann fasilite militer modern, o nivo, transpor zot annan, biro zot annan, lekipman zot annan, me Lapolis in ganny kit deryer. Sa se pli gro defet ki mon krwar in arive pandan sa dernyen 30 an e ozordi nou pe anmas konsekans sa latitid vizavi Lotorite Lapolis. Dezyenm keksoz se en move laplikasyon dan Lalwa. Souvan Lalwa pa'n ganny aplike. Lalwa in ganny aplike depandan ki ou ete, ki ou siporte, lekel ou fanmir. E nou ti vwar en sistenm de pwa de mezir. Si ou vol en zironmon ou al dan prizon. Si ou vol 52 bout later ou marse anvil dan en gro Lexus. La an rezimen ki mannyer nou ete dan Sesel. E mon repete, dan Sesel ou vol en zironmon ou al prizon, ou pran 52 bout later ou marse anvil dan en gro Lexus. La i la. Prezan ou demann ou lekor akoz sa sitwayen i nepli annan sa krentif pou Lapolis, i nepli annan sa krentif pou Lalwa. Parey Angle i kontan dir, the long arm of the law. En gran lebra ki vin rod ou kot ou ete laba si ou'n kas Lalwa. Isi Sesel Lalwa ni en lebra i napa. Zis dimoun i pase i kapab fer lofans devan kordgard, i kapab fer lofans dan kordgard, i kapab fer lofans dan milye lavil. I konnen pou dir si son kontak i bon i pou sape. Se sa bann keksoz koumsa ki'n kas en pe, ki'n kas bokou konfyans ki en pep, ki bann sitwayen i merit annan dan son lafors Lapolis, dan sa lafors ki merit protez li. Nou vwar la ankor dernyerman nou'n vwar Prezidan Faure lo televizyon yer swar pe koz lo 100 milyon Dolar ki Lenn pou donnen e pou al dan bann zafer pou aste bann zarm, bann lekipman militer. E pourtan se Lapolis ki bezwen lekipman. Se Lapolis ki bezwen lekipman. Lot zour en gard pe dir mwan in gannyen pe en zofisye NDEA ki anti drug, mon bliye mannyer i apele, pe dir mwan pou dir zot in gannyen bann tors. Si sa tors i sape i tonm ater en fwa pran zete. I telman fay. Donk plito ki rod lekipman ki adapte, ki bon kalite, nou pa pe donnen. Bann zofisye, bann promosyon, bomaten mon'n koz avek en zofisye ki'n dir mwan, ki'n rakont mwan, ki pe dir mwan, nou ti annan en sef CID, mon kapab nonm son non, Msye Fremino, ki mwan mon pa konn li personnelman, me selman in ariv, i ti ansarz CID, apre in kite, ti annan en Sid Afriken ki zot in fer li arete akoz pou bann rezon ki zot konn pli byen, in retourn Sid Afrik apre in retourn ankor pou pran plas en Seselwa. Si ou vwar pou dir keksoz pa pe al dan sa direksyon ki nou merit annan. Mon ti anvi koz lo la Mr Speaker akoz i enportan ki nou sitye sa problenm ki nou ladan. E ki nou konnen pou dir se la rasin nou problenm. Rasin nou problenm se ler nou annan en pep ki pa per ganny arete par Lalwa. Zot dir ou dan tou pei pou annan kriminel, dan tou pei pou annan dimoun ki pou kas Lalwa. Me diferans ant nou pei avek en lot pei se ki nou dan nou pei bokou dimoun i konnen, zot asire ki Lalwa pa pou kapab fer zot nanryen. Alors ou kontinyen kas Lalwa. Tandis ki dan lezot pei ki ou blan, ki ou nwanr, ki ou ris, ki ou mizer, Lalwa i annan en gran lebra i kapab vin redir ou kot ou ete. E se sa diferans. E ler en senp dimoun ki ou pe dir li sorti lo pye mang, i tande pou dir en dimoun dan Gouvernman in ganny li 52 bout later, i pa konpran ou ler ou dir li be i mal sa ki ou pe fer. Be i mal sa ki mwan mon pe fer? Be sa msye laba i pa mal sa ki in fer? Sa madanm laba i pa mal sa ki in fer? Ou konpran? Donk se sa ki'n fer ki'n kas sa konfyans. Me selman i annan lespwar. Parey mon'n dir i annan lespwar akoz nou vwar ki bokou dimoun ki ti believe dan sa sistenm agresiv pe sanze. E menm Onorab Hoareau mon krwar enn ler ou a krwar konmsi i le sanze. Me e ki keksoz pe al dan en direksyon pli entelizan. Nou konman en parti politik nou rekonnet travay difisil ki bann zofisye Lapolis i fer. Me selman nou anvi osi fer en pe propozisyon. Pandan sa bann dernyen lannen parey mon'n dir pli boner, tou zefor in ganny mete lo Larme. E ozordi i annan en kantite dimoun ki dan liniform, ki bann manm SPDF, ki bann manm Lafors Defans, ki vreman ou demande, bokou dimoun i demande ki zot fer pandan lazournen. Apard bann zofisye Coast Guard, sa nou konnen e nou konman en parti nou'n toultan ankouraz devlopman nou Coast Guard e nou konnen bann dimoun ki dan Coast Guard zot bizi pe fer en travay enportan. Me bann ki dan Larme De Ter, bann ki pe vey bann ansyen Prezidan, sa bann dimoun la zot pa kapab ganny redirize ver en travay ki konplemanter avek travay Lapolis? Nou konnen pou dir par egzanp Sesel i annan Lapolis i provide zonm ek fanm pou fer static duties. Pou vey en Minister, pou vey kot lakaz en Minis, pou vey en batiman Gouvernman, pou fer sa bann louvraz ki zis ou bezwen debout e fer travay static parey nou dir. Eski pa ti ava bon dan sa klima kot kriminalite in ogmante, ki nou ava servi, nou ava retrain e rediriz serten bann zofisye Larme dan bann static duties, dan en mannyer ki nou ava kapab servi tou nou zofisye Lapolis. Tou. Sa bann dimoun ki pe asize lo zot baz PSSW mon krwar i apele, ki pandan plizyer lannen zot in ganny train pou zot krwar ki Lopozisyon pe vin detri sa pei. E zot training sete pou veye pou mobilize ler Lopozisyon i fer en rally. Me sa bann dimoun in vwar pou dir Lopozisyon pa'n vin detri en pei. Sa ti en zistwar. Prezan in ler, prezan ler nou'n fini vwar laverite, in ler pou nou prezan tir sa bann dimoun lo sa kan e anmenn zot pou zot fer bann travay prodiktiv pou pei. Se sa bann mezir koumsa ki nou, nou anvi propoze. Nou anvi ki Gouvernman i revwar Lafors Lapolis ki mannyer in ganny organize. Revwar pou dir sa lepok ti annan bann, zot ti kree bann mons, Zot ti kree bann sityasyon ki pa ti egziste. La prezan ozordi kekfwa Onorab William akoz depi lontan i pe kriye dan distrik. Lontan i pe kriye. E ler zot vini pou Bidze dan Lasanble zot dir poudir keksoz in amelyore, i annan mwens tel vol, i annan mwens tel aktivite. Onorab William i kriye li. I dir be Grand Anse i pa'n vwar. Kekfwa dan sa ka nou ti a kapab pran redeploy detrwa zofisye Grand Anse Mahé pou kapab asiste, fer en pe patrol. Se sa ki nou anvi. Nou anvi vwar Lapolis lo patrol, nou anvi vwar zot dan kominote pe angaz zot avek kominote. E mwan sa se en dimoun dan Mont Fleuri, se en prensip dan Mont Fleuri mon'n demande e mon pe kolabore avek Sirentandan Ernesta, avek Enspekter Jean pou nou fer sir poudir nou annan en pe boots on the ground. Me zot osi bann zofisye zot dir mwan, Onorab nou ti a kontan fer plis, me selman nou napa ase zonm. Nou napa ase lekipman, nou fer mannyer nou kapab. Mwan mon ankouraz zot, me selman mon demann Gouvernman, Gouvernman osi pou ankouraz zot. Ler nou pe ganny, ler Lenn, parey en pei zanmi i vini i dir ou i annan, mon pou donn ou 100 milyon Dolar pou en line of credit pou aste bann lekipman militer. Ki by the way nou konnen pa pou arive akoz nou, nou pa pe otorize sa nou. Sa mon pa konnen kote in sorti akoz sa pou bezwen pas devan nou dan sa Lasanble. Sa bann kalite depans koumsa nou pa pe otorize. Nou sa ki nou anvi otorize, mon konnen poudir Onorab William pou vot avek nou, se pou bann keksoz ki pou efektivman improve lavi nou bann dimoun dan distrik. Se sa ki nou pou vot lo la. E se sa ki nou anvi ki sa Gouvernman ki la i realize poudir i bezwen sanz sa focus. Aret per. Aret per ki en dimoun i fer koudeta. Fer koudeta. Zot vwar en tim koudeta la? Sa in fini sa lepok. Sa lepok in fini kot ou bezwen per, kot en Prezidan i bezwen mars avek 6 gro jeep, larme anba tou pon Sans Souci, in fini sa lepok. An tou ka lo nou kote i pa pou egziste sa keksoz. Donk i en nouvo lepok e nou bezwen bann nouvo metod e nou bezwen bann nouvo fason fer keksoz. Mon ava terminen Mr Speaker pou dir ki wi kriminalite sirtou bann vol, bann petty thieving, bann vol avek agresyon, kas lakaz en dimoun, vol son keksoz ki in travay dir pou gannyen, i vreman en fleo. I en fleo ki deranz lavi bann sitwayen, kot ou konnen ou pe travay, ler ou pe travay ou pe mazinen be ki pe arive laba anler, ozordi mon pa'n kapab kit personn kot lakour. E sa i vreman, vreman terib. E mon konpran Onorab William ler i vin avek sa sityasyon akoz bokou dimoun dapre mwan dan son distrik pe dir avek li zot nepli kapab. Me i pa tou keksoz ki osi mal. I annan enn de bann keksoz ki amelyore. I annan enn de bann keksoz ki bann siny pozitif. Par egzanp bann sitwayen ki'n pran sa linisyativ pou zot regard zot distrik, regard zot kominote. Sa i pozitif. E mwan enn bann dimoun ki kapab dir kot mon reste Au Cap, kot mon kapab dir mon reste dan en vwazinaz ki vreman tou dimoun i angaze pou zot zet en koudey lo sa vwazinaz. E rezilta se napa bokou bann kriminalite. Napa preske ditou. Akoz ler ou war pase en dimoun avek en goni oubyen avek en gran kouto, ou telefonn lot kote oubyen ou kriy sa madanm lot kote ou dir ou konn li entel la ki'n pase kot pe ale. So i annan travay, i annan travay ki pe ganny fer. E sa travay i bezwen kontinyen. Me mwan mon santi ki pli enportan keksoz ki nou bezwen fer se pou nou convince nou bann leaders. Mon krwar nou Gouvernman pa, Onorab William mon ava dir ou onnetman, mon krwar poudir nou Gouvernman pa ankor ase sansibilize. Ler mon dir nou Gouvernman, mon dir sa bann dimoun anler, zot pa ankor ase sansibilize. Akoz ou Onorab William, Ou napa en PMU ki pe veye kot ou lakaz ou. Be sa msye i annan enn li kot li. Savedir li ler ou dir avek li, ler ou dir ek li ou konnen i voler, be i pa tande. I annan en PMU sa Minis pe veye dan bor lakaz. Prezidan i annan detrwa ankor erezman sa enn ki la i annan en pe mwens. I annan bann i annan en platoun larme pe vey zot. Be ler ou dir li voler, i menm parey ler ou dir en dimoun ki pa'n zanmen aste en larou loto dan son lavi, ou dir li be mon pe rod de larou loto. I pa ni konnen ki pri larou. Sa bann dimoun ki pe diriz nou pei pa konnen ki degre sa fleo kriminalite i en fleo. Zot pa konnen. Zot viv lo en nyaz zot. Zot pa viv dan milye lavil parey Onorab Arissol in eksplike bomaten. Kot i annan tapaz, kot i annan zoure la. Tousala in pran en pti kwen, en pti bout anler lo montanny. Ok? Zot pa konnen. Zot lwen avek lakominote e zot ganny proteze. Se sa ladiferans. Zour nou bann dirizan pou konpran e en zour i pou arive me selman malerezman i pou'n tro tar pou bokou dimoun. Akoz ou kapab fer miray. Ou kapab met barb wire lo miray. Ou kapab double baro. Si en zour en boug i le sot sa miray i pou sote sa miray. I pou vin rode. Alors nou bezwen nou tou met lespri ansanm. E nou bezwen met bann mwayen. Nou bezwen met bann mwayen. Nou bezwen parey zot lo lot kote latab, zot bezwen ler sa Bidze i vini, zot bezwen konnen ki priyorite zot bezwen donnen. Ler zot Prezidan i ale i al Lasin i retournen i dir la la, la la lalis, mon'n al ek en tant vid la la ki mon'n tourn avek la. 6 proze, 100 milyon Dolar. Zot prezan la, demen, non demen zot dan Lasanble, Zedi zot devret annan en meeting avek Prezidan pou dir avek li, Msye, nou byen apresye ou'n al shopping laba dan Lenn, nou byen apresye, me selman pa sa ki nou pe rode. Pa sa ki nou pep i bezwen. Nou pep i bezwen sa, i bezwen sekirite, i bezwen lape dan vwazinaz, i bezwen proteksyon pou sa keksoz ki'n travay dir. Se sa bann keksoz. Mwan, e nou lo sa kote nou pa zwenn sa msye nou. Ler nou zwenn, nou zwenn dan en fason enformel, zot, zot zwenn. Se zot. Responsabilite i lo zot. Pa bezwen per. Pa bezwen per, zot in ganny elekte zot. Zot in ganny elekte apard Onorab Sebastien ki li nou konpran, ki li nou konpran konmsi i lo en wayer, anytime i kapab tonbe. Nou konpran. Ou reste ou trankil ou. Pangar ou a perdi ou pti bol manze. Ok? Me lezot, lezot bann Manm, be brave. Be brave, met sa devan. Sanz direksyon. Annou al dan en direksyon ki entelizan, ki fer sans e nou pei ava progrese. Alors mwan mon anvi aport mon sipor pou sa Mosyon e mon anvi dir avek Onorab William ki nou tou nou espere lo sa kote ki son lavwa i ganny tande. Akoz i pe fer tande son lavwa li depi 15 lo 10. I annan en sanson ki dir fer tande ou lavwa. Onorab William in ekoute sa sanson, i pe fer tande son lavwa. Me zot tou zot bezwen sant ansanm. Align zot, synchronize zot, sant ansanm. En sel lespwar pou tou bann zanfan. Ok? Se sa Mr Speaker ki mon anvi dir avek zot e mon anvi swet zot kouraz dan sa travay. E la par egzanp mon ava termin lo la pou dir Sanmdi, Sanmdi zot annan zot kongre. Ok, nou, nou pa pou konnen akoz zot pe ferm tou laport. Zot pe pous SBC, zot pa le vwar okenn camera. Nou konnen zot dan en pe problenm. Zot annan en pti pe problenm, me selman nou konpran zot. Be ler zot laba anndan antre zot la, met sa bann pwen lo latab. Koz lo sa bann pwen. Fer mannyer ki zot bann leaders i konpran sa ki dimoun pe dir deor. E zot ava fer en bon keksoz pou zot pei e pou lavenir nou bann zanfan. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab Ferrari. Mersi Onorab Pillay. Mon a donn laparol Onorab Waven William pou fer ou summing up. Mersi. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, lo sa Mosyon ki pe demann Lasanble ki Lasanble i aprouve pou demann Gouvernman ki fer li son priyorite pou anmenn en lalit agresiv kont okenn form kriminalite dan pei, mon annan konm swivan pou dir. Mr Speaker, mon anvi kontinyen par lir, quote de verse dan Labib, sa pli gran liv pou moralite ki ganny trouve dan Amos sapit 5 verse 12 e 15. Verse 12, mon quote, "For I know many are your offences and how great are your sins. You oppress the righteous and take bribes, and you deprive the poor of justice in the courts." Unquote. Verse 15, Mr Speaker, mon quote, "Hate evil and love good, maintain justice in the court." Unquote. Mr Speaker, mon remersi tou Manm pou konsernen e atantiv avek sor piblik. Mon repete, avek sor piblik. Wi, ek sa sityasyon kriminalite ki alarman dan pei. Sa Lasanble i kapab vin sa baton papay deryer Egzekitif par fer sir ki depans ki devret al ver sekirite pep i vreman ganny fer byen. Komite Ladefans e Sekirite devret ganny mandate par Lasanble pou get an detay stratezi e plan travay pou etabli lord e lape par lafors lapolis e lezot lazans konsernen. Ki pep e viziter i santi zot lib e an sekirite dan zot fwaye e dan pei. Mr Speaker, mon swete ki nou zefor Lasanble pa aret ek sa deba, me ki i kontinyen ek bann mezir e aksyon vizib ki pep i vwar pe arive dan pei. La Mr Speaker, mon propoze ki brans Egzekitif, ki konpri Prezidan Larepiblik, Cabinet Minis, Lapolis, Lofis Attorney Zeneral e lezot lazans tel parey Komisyon Drwa Imen, Lofis Ombudsman parmi lezot, ki ansanm zot konsilte pou anmenn bann Prozedlwa ouswa bann amannman e realite de nos jours an konsiltasyon avek piblik. Sa i premye brans Gouvernman Mr Speaker, ki Mosyon pe fer referans avek, ki egzekit e enplimant Polisi. Lezislatif, ki dezyenm brans Gouvernman, nou isi dan sa Lasanble, ler sa bann Lalwa i vin devan nou, annou fer nou travay byen, kot fodre amande avan aprouve. I nou devwar pou depouy sa Prozedlwa e fer sir ki lentere, sekirite, lord e lape, bann provizyon neseser i antre dan sa bann Lalwa pou tenir kont a ker konsern piblik Mr Speaker. Annou pa kit bann trou vid pou protez ouswa fer plezir serten group. Annou otan posib asir lazistis dan son totalite i ganny promouvwar. Trwazyenm brans Gouvernman ki fasilit lazistis i tonm e fini avek brans Zidisyer. I enplik ziz, avoka, prosekisyon. Seselwa pe ekspekte lazistis dan son totalite osi dan zizman. Me pa par bout. I annan sa nesesite pou revwar lafason ki kalite e sa bon balans dan rann lazistis. Bezwen annan plis konsiltasyon an sa ki konsern balans lazistis Mr Speaker. Mr Speaker, en Manm elekte son manda se pou anmenn swe e konsern son elektora devan Gouvernman pou esey trouv en solisyon, aprouv Lezislasyon e pou fer sanzman ki neseser pou asir byennet pep. Mr Speaker, dan nou deba i annan en mo ki'n ganny servi o konmansman letan nou ti konmans debat lo sa Mosyon, sa se petty theft. Sa dan Lalwa pa egziste Mr Speaker. En vol i apel en vol e i en krim anba Lalwa. Mr Speaker, si en dimoun i reste li zis R25 dan son posesyon pou soutenir li ziska lafen di mwan, ki i leka pou serten fanmir ver le 15 an desandan, larzan i preski fini. Sa dimoun i ganny vole son 25 roupi. Moralman, annou zize. Eski nou apel sa en petty theft ouswa en vol Mr Speaker? Si en sitwayen i annan li son pye limon e pye papay lo son propriyete ki i pe pran ka avek pou vann pli tar pou ganny son pti touk lapentir, pey son bis, donn gadyak son zanfan pou al lekol, pey delo ouswa kouran, ouswa menm aste en bal siman, dan pe fer sa 2 bout zwenn Mr Speaker. Sirtou la ek sa lavi ser e difisil. Kot malgre la sa pti mwenza ki serten pou gannyen ek tax progresiv, ek sa tandans pri monte progresiv, ki pou vedir olye antre lo kont pou savings, i pou al ver pri ogmante. Seryezman, eski nou pou apel sa en petty theft? Mr Speaker, Seselwa pou dir ou ki'n ganny vole. Akoz son byennet in ganny dekale. Son drwa in ganny vyole e son rezerv in ganny anrase san son konsantman. Eski sa viktim pou cool down Mr Speaker, ouswa i pou annan en laraz? Si dan son dip i reste en sel bout pwason, sa i ganny vole, eski lozikman i apel en petty theft? Eski i moralman byen pou ziz sa aksyon konman en pti vol e serten zofisye ziz sa ka konman enferyer, san vreman konn son valer a sa moman donnen pou sa viktim Mr Speaker? Eski nou pou kontinyen ek sa latitid e get pti ka konman enferyer e dir petty theft ler enn nou frer e ser mwen fortinen son drwa i ganny vyole? Tou Seselwa i merit ganny trete parey anba Lalwa. Ki i gro ouswa i pti. Ganny vole akoz ou en gro zans e ki valer i pli o, ganny vole akoz ou en malere e ki valer i pli ba, pa devret ganny trete diferaman Mr Speaker. Fodre ki lazistis i ganny asire dan son totalite. Mon envit nou tou pou demann nou Bondye pou gid nou ek lasazes, pridans e avek konprenezon dan sakenn nou pozisyon gouvernans. Pou asir piblik sa lazistis dan son totalite. Pou anmenn ansanm sa lalit agresiv kont tou form kriminalite ki pe ronz nou pei Mr Speaker. Nou'n ganny mete la pou nou asir ki sa ki bon e sa ki byen i ganny fer atraver desizyon e aksyon Gouvernman pou sa pep. Konman brans Lezislatif nou bezwen demontre atraver deba e pozisyon ki nou fer e pran. Mr Speaker, sa Lasanble serye ozordi avan ki nou pran en vot lo sa Mosyon, pa pou kapab Mr Speaker fini avek zis en deba, avek en vot. Depi ozordi sa Lasanble pou bezwen arete sa kalite pratik business as usual. Kontan egzis ki nou'n byen koze e ekspekte ki vre sanzman pou arive. Pa devret reste leka Mr Speaker. Ozordi Mr Speaker, mon anvi ki nou Lasanble i montre pep Seselwa ki nou konpran zot sor par montre ki nou anvi aksyon e solisyon dan en dele letan konsiderab par Egzekitif pou adres bann sityasyon. Piblik ki ti pe ekout konferans de pres ti antann Prezidan dir ki i konnen ki Compol i konnen ki pou fer. Sa Lasanble pe dir e piblik pe anvi vwar proaktivite lo sa bann plizyer lazans pou vreman promot sa nivo lord e lape ki sa pep pe ekspekte Mr Speaker. Atraver sa Mosyon Mr Speaker, sa Lasanble son aksyon swivi bezwen pe anvoy en mesaz for e kler ki enough is enough. Wi Mr Speaker, ki enough is enough. Parey serten zot dir, les Lasanble anbwaye epi pa zot pou trankil e dosil akoz zot napa ledan pou morde. Mr Speaker, yer swar menm Mr D'Offay dan sesyon tet-a-tet in dir ek Chairman Komite COGA ki sa Lasanble pa resanble ki annan ledan pou enfliyans Egzekitif pou delivre dan en dele letan. Mr Speaker, ozordi ek ou permisyon sa Lasanble i bezwen montre ki i annan ledan. Mon krwar ki atraver sa deba lo sa size, santiman e lemosyon ki'n ganny sorti pa ti zis koze dan vid, Me bann bon propozisyon ki'n sorti e ki kapab ganny konsidere par Egzekitif. Mr Speaker, travay i la. Nou responsabilite se konman ki nou pou enfliyans Egzekitif pou azir proaktivman, pou sorti dan sa zone konfor e vin avek bann aksyon pli konkret. Mr Speaker, lefe ki nou dirizan e tou Manm lo tou lede kote latab nou'n montre sa konsern. Mon pe demann ou e mon krwar mon pe eksprim en swe kolektiv ki sa Lasanble i sorti ek en dokiman rezolisyon lo bann propozisyon sorti dan sa deba Mr Speaker. Ki sa Lasanble a formil e adopte ki nou ava adopte pou angaz serye Egzekitif, lezot Lazans konsernen pou solisyon e aksyon dan en dele letan agree ek bann parti konsernen. Mr Speaker ek ou permisyon mon pou tous lo serten sa bann pwen ki nou kapab mete dan sa rezolisyon konm swivan. Prenon kont Lagreman Geneve ki Sesel konman en Manm in ratifye. Prenon kont Charte Nasyon Ini lo Drwa Imen ki Sesel in ratifye konman en Manm. Prenon kont Charte Linyon Afriken ki Sesel in sinyen e i en Manm. Prenon kont Charte Linyon Afriken ki Sesel in sinyen e i en Manm. An rekonesan ki sa bann menm drwa in ganny trouve dan nou Konstitisyon pei ki pep Seselwa ti adopte atraver Referendum. An rekonesan drwa sak endividi kot i konmanse e i fini, sa Lasanble i demann Gouvernman, Egzekitif, Zidisyer, Lezislatif pou travay ansanm pou asir lord e asir lazistis dan son totalite. Demann Gouvernman e Biro Attorney Zeneral pou revwar Prozedlwa Kod Sivil, Kod Prosedir Kriminalite, Kod Prosedir rann zizman pou vin pou donn en balans fairness. Demann Gouvernman pou revwar Lalwa e ladministrasyon prizon. Revwar kalite training ki pe ganny donnen pou reabilit bann prizonnyen. Demann Gouvernman pou angaz e siport bann linisyativ tel parey Crimes Watch pou ede konbat kriminalite dan pei. E la Mr Speaker mon aprann ki zot anvi bouz lo en lot nivo e ki bann Lazans Gouvernman konsernen ki letan sa bann groupman i ganny kontak avek zot ki zot pa ferm laport, me ouver laport pou kapab ganny plis lasistans pou nou kapab deal avek sityasyon ki nou ladan. Demann Gouvernman pou revwar stratezi travay a la baz ek lafanmir pou angaz ek sosyete sivil e Lotorite Lokal distrik pou ed fanmir vilnerab, pou konsider ranplas serten sa bann Komite dan distrik ek nouvo task force pou atak problenm avan i vin pli grav, sirtou ek latansyon spesyal pou bann ki pli vilnerab. Ki sa survey ki pe ganny fer par lofis Sekreter D'Eta pou elimin lapovrete i ganny donnen tou sipor neseser pou ki i ganny fer byen. Ki a permet Gouvernman adres vreman bann sityasyon vilnerabilite dan sosyete, pou adres problenm kot sours Mr Speaker. Ki sa Lasanble i serye i met an plas mekanizm pou swivre de pre e fer Egzekitif e lezot brans Gouvernman rann kont lo zot aksyon, desizyon dan serten dele letan apropriye. Ki sa Lasanble apard ki en kominike sorti kot lofis Speaker, ki sa Lasanble i konsider revwar manda e rol Komite Lasirans dan konteks devlopman ozordi san ki Egzekitif i vwar Lasanble pe enterfer dan son travay. Ki kopi sa dokiman rezolisyon si sa Lasanble i aksepte apre ki in ganny konsidere e amande si fodre pou enkli lezot demann apropriye par Komite Lasanble, en kopi i ganny anvoye kot Prezidan Larepiblik, Sef Ziz, Chairman Groupman Nasyonal Sosyete Sivil, Komisyoner Lapolis e lezot bann Lazans Gouvernman Mr Speaker ki annan pou fer avek sa bann problenm. Ki en metod travay i ganny devlope e Egzekitif pou swivre progre sa bann aksyon ki merit e kapab ganny fer atraver rezolisyon. Mr Speaker sa se bann rezolisyon ki a mon avi piblik deor pe ekoute, pe tenir kont zot sor e presyon lavi. Zot anvi tande, zot anvi trouve ki wi, ki wi zot a dir ki sa i vreman zot Lasanble, ki nou pe ekout zot e ki vreman nou mean business e pe kree kondisyon pou solisyon e aksyon ganny fer an plis ki sa ki zot pe eksperyanse konmela. Mr Speaker an terminan mon oule dir ki pandan le moman ki nou pre pou komemor 25enm kreasyon nou Lasanble miltiparti e ki travay pou amann nou Standing Order pe pran plas, dan sa direksyon annou atraver sa Mosyon evolye parey bann lezot Parlman pe fer mondyal kot zot lenstitisyon Lezislatif pe sanz zot fason travay konman gardyen lepep e drwa imen. Lasanble Enterparlmanter pei Lafrik, Karaib, Pasifik e Linyon Eropeen an se moman menm pe diskit lo nouvo rol e dimansyon travay Parlman pou angaz plis sirtou la ki pei ACP pe diskit e kree en pozisyon lo sa nouvo Lakor Partenarya ek Linyon Eropeen ki Sesel i en Manm deza pou lot letap 2020. Kot en nouvo Lakor pou bezwen ganny adopte pou gard sa korperasyon ant sa de parti an progresyon. Mr Speaker mon pou demann nou de dirizan e tou Manm dan sa Lasanble pou et brav. Parey toultan nou'n ganny dir nou bezwen et brav pou nou fer sa diferans e adopte sa Mosyon e rezolisyon. Adopte e pou bouz lo sa lot nivo pou swivre de pros travay Egzekitif pou solisyon. Akoz piblik in ganny ase. Zot anvi sanzman dan nou fason fer. Annou fer li pou zot. Yes we can Mr Speaker. Wi nou kapab. E annou fer li pou Sesel ki vreman letan nou pe selebre nou 42enm laniverser nou Larepiblik dan nou leker e dan nou lespri nou ava annan en lazwa e sa lape e a kapab dir ki wi mon kontan Sesel e nou kontan Sesel. Si rol e manda Komite COGA i merit ganny revwar, mon demande ki nou fer li atraver sa Mosyon si fodre met plis Manm ki anvi ede. Annou fer li par adopte rezolisyon e permet bann kontrandi avek Egzekitif. Dan bann dele letan par egzanp nou kapab tonm dakor lo 6 mwan sirtou avek sa Mosyon size ki sa Mosyon pe trete dan Komite Lasanble. Ouver li avek piblik ki a lekout pou swivre pou asire ki keksoz pe bouz dan en bon direksyon. Mr Speaker la mon ti a kontan refer en pti pe avek manda ki COGA i annan. Par egzanp mon vwar ki i annan en bout ki dir ki Komite COGA apard ki travay ki i pe fer, i kapab ganny mandate swa par Speaker. Me mon pe dir pou dir i devret osi par sa Lasanble. Akoz si sa i enkli dan son manda mon pe demann ou Mr Speaker ozordi, akoz mon asire ki ou osi tou lezot Manm isi dan Lasanble nou'n koz en kantite. Nou fer bann zoli diskour. Me sa pep deor la ki pe ekoute pe ziz nou i dir be wi i annan zoli deba, zoli koze, me epi aksyon nou pa pe trouve. Alors Mr Speaker avan nou pran en vot lo sa Mosyon mon ti a kontan ganny ou pwennvi lo propozisyon ki mon'n met devan. Akoz Mr Speaker mon pa ti a kontan. Mon pa ti a kontan ki avek sa problenm ki dan lespri e i en konsern pou lepep ki zis nou fini li avek en deba ki nou pa vin avek bann aksyon e stratezi konkret pou kapab permet sa Lasanble vreman swivre travay Gouvernman e fer sir ki rezilta ki piblik pe ekspekte nou gannyen. Mr Speaker mon ti a kontan ganny ou pwennvi. Mersi. Mersi Onorab William. Mersi Onorab William. E petet zis pou donn mon pwennvi personnel lo la. Pou mwan Lasanble se en lenstitisyon, se en lebra Gouvernman. I pa form parti Egzekitiv. Me son travay, son deliberasyon e son pouvwar konman en lebra Egzekitiv i fer ki Gouvernman i oblize ekoute. Lo en pwennvi legal mon pa asire ki mekanizm ki ou kapab servi pou ou fer sir ki en Mosyon ki pase par Lasanble Nasyonal i ganny enplimante neseserman par Gouvernman. Mon pa asire si i annan okenn mekanizm ki egziste ozordi pou fors lebra Gouvernman. Me mon krwar en Gouvernman ki responsab ki'n ekout bann dimoun ki reprezant popilasyon, ki'n ganny elekte sirtou. En Gouvernman ki responsab pou bezwen ekout demann ki reprezantan bann diferan kominote, distrik pe met devan. Parske i dan zot lentere osi pou zot fer sir ki zot ekoute. Personnelman mon krwar pou dir lafason pou nou met presyon se pou fer nou pozisyon kler otan ki nou kapab. E par egzanp ou sizesyon ki nou devret enform lezot brans Gouvernman tel ki Zidisyer oubyen dan Egzekitiv bann lezot brans parey Lapolis, bann Lotorite Sekirite. Mon krwar nou kapab fer en swivi atraver let ki normalman nou fer ki nou anvoy kot Konsey Minis. Sa mon konnen i ganny fer sak fwa en Mosyon i pase. Sekretarya i ekrir Konsey Minis i dir ek li vwala Mosyon ki'n fek ganny pase ozordi apre midi par en mazorite Lasanble. E nou ti a kontan ou port sa a latansyon Konsey Minis. Me petet nou kapab al pli lwen. Nou kapab osi direkteman pa anpes nou ekrir Komisyoner Lapolis non selman donn li en kopi sa rezolisyon, me petet fer en rezimen bann pwen kle ki'n monte dan deba. Ou kapab atas verbatim par egzanp avek e anvoy kot Komisyoner Lapolis, anvoy kot SSU, anvoy kot militer si fodre. E pareyman ou fer pou Zidisyer ou kapab anvoy kot Sef Ziz. Sa se mon pwennvi pou mwan. Mon krwar finalman presyon inevitab ki pou vin lo Egzekitiv se atraver eleksyon evantyelman. Parske konman Manm Lasanble tou dimoun in ganny elekte. E ou ganny elekte lo en baz promes ki ou kapab fer en sanzman. E pareyman Gouvernman ki la ozordi i pou ganny elekte, Gouvernman lavnir pou ganny elekte lo en promes e lo son sa ki nou apel sa en track record. Alor mon krwar sa dan li menm i pou en presyon. Parske bokou dimoun in eksprim zot lopinyon, bokou dimoun in dir ki fodre fer. E ozordi dan sa nouvo letap ki nou ladan, mon pa krwar Gouvernman i annan en swa pou li pa ekoute. Mon pa krwar mwan ozordi senserman. Alor mon krwar sa enteraksyon, sa deba ki nou pe annan ozordi, i pou definitivman i pe ganny antann par Gouvernman. Me parey mon dir si zot pa pe antann, si zot pa pe ekoute, i pou annan en konsekans lo zot. E alor se pou sa rezon ki mon senserman krwar avek sa ekstra zefor ki nou fer pou kopi zot verbatim, kopi zot en pe ekstre nou deba, i pou ede pou fer Gouvernman kapab ekout nou e enplimant sa ki Lasanble Nasyonal pe demande. Vwala mon lopinyon Onorab Waven William. Mon a permet ou en pti komanter avan nou pran en vot. Mr Speaker mersi. Mon apresye ou komanter. Me ankor mon pou refer avek sa tet-a-tet yer swar. E mon santi pou dir kontant nou avek zis anvoy sa bann let. Mon anvi ki akoz ki arive se ki parey ou'n dir, ou'n byen dir, ou'n byen eksplike ki nou konman Manm Lasanble nou ganny elekte. I annan en ekspektasyon avek nou, avek pep deor avek nou. E mon santi pou dir ki nou kapab fer en diferans. E taler Onorab Ferrari dan son lentervansyon in dir pou dir nou pa pe eksperyanse sa long arm of the law. Nou annan Lalwa, me i pa pe ganny swivre e respekte. E prezan mon anvi osi ed nou bann Komite Lasanble atraver sa Mosyon. Pou vwar par egzanp la i annan plizyer bann sizesyon ki'n ganny sorti bann bon sizesyon sorti kot plizyer bann Manm, ki fason nou kapab ed nou bann Komite pou zot kapab pli angaze. Enn, letan mon ekout koze deor, i annan keksoz ki pa bezwen bokou larzan, ki kapab ganny fer, me ki ou regarde pa pe ganny fer. E la nou pa pe akiz personn, me nou santi pou dir in perdi en pti pe sa. Nou anvi ki nou repran keksoz an men pou nou kapab fer sir ki letan pep Seselwa i koze, ki nou ki dan brans gouvernans nou pa zis ekoute Mr Speaker, me ki nou tande. Akoz pep Seselwa i anvi solisyon e i anvi aksyon. Mersi bokou. Ki Bondye i beni nou pei. Mersi, mersi Onorab William. Petet zis pou azoute osi, parey en pti pe dan laliny ki Onorab Ferrari ti sizere, vi ki zot lo sa kote latab sertennman, zot lo kote Egzekitiv, petet Leader Government Business, petet zot menm konman bann manm elekte dan sa parti, zot kapab egzers presyon rezonnab, tan ki zot kapab, e okenn lenfliyans ki zot annan, pou asire ki sa lavwa, sa dezir ki pe ganny eksprimen ozordi apre midi, sirtou par ou konman loter Mosyon, i ganny ekoute. Mon krwar sa i en lot fason. Mon a permet en dernyen komanter avan nou ferm deba. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker dan sa lespri la ki mover Mosyon pe met devan, fodre nou fer atansyon en pe keksoz. Enn, nou konnen poudir en Mosyon i pa binding lo Gouvernman. Me selman an menm tan i permet mwan pou mwan met devan poudir dan Leaders Forum nou ti tonm dakor ki sak fwa ki i annan en Mosyon, malgre ki i pa binding, ki Lasanble i fer en sentez sa Mosyon e i anvoy kot Egzekitiv pou ki Egzekitiv dan relasyon, nouvo relasyon travay ki annan ek Parlman, ek Lasanble, e ki zot, zot kapab pran serten mezir kot zot vwar sa bann mezir pozitiv, sa bann sizesyon, rekomandasyon ki sorti kot Lasanble pozitiv pou zot aksyonn lo la. Mon pa konnen to what extent ki Lasanble pe fer sa. E mwan mon ti ava demande alor ki i pa zis en let sa, i bezwen annan sa bann rekomandasyon. E mon ti ava sizere ki dan sa bout, dernyen bout ki ou'n dir la, ki le de Leaders i ganny en kopi sa ki Lasanble i anvoy kot Egzekitiv zisteman pou nou kapab fer laswivi, pou nou kapab rod en fason pou donn en koudmen pou fer lenplimantasyon oubyen aksyon nou osi kot nou vwar keksoz i kapab pozitiv, i kapab ganny realize korekteman. Me an menm tan lo lot bout, se ki dan mon bann dernyen koze avek Egzekitiv mwan konman Leader Zafer Gouvernman, i osi sorti kler ki Egzekitiv i oule fer pli byen. Me letan i vin devan Lasanble pou demann nouvo Minis, Lasanble pa aprouve. Sa osi en problenm pou ki Egzekitiv. Me mwan mon pe dir zot in koze mon'n ekoute, mon pe dir ki kote problenm i ete. I osi bezwen aksyonn. Aksyonn ki mannyer ou aksyonn? Ou bezwen aksyonn avek mendev kalifye, mendev apropriye e adekwat. Alors nou vwar poudir la osi i annan sa problenm kot Egzekitiv in met devan mwan dan mon tet-a-tet ki mon annan avek zot. Mon zis partaz sa la konmdir manrmay nou pran sa nou met la lo latab mon poz li la. Mersi. Mersi. Mersi LGB. Mon pa oule ouver deba plis ki sa. Me vi ki mon'n ganny en Leader pou koz lo sa kote mon a permet Onorab Ferrari mon pou ferm deba parske nou bezwen reste lo Mosyon ki nou ete. Onorab Ferrari. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker sa ki Onorab De Commarmond i fek dir i zis leskiz pou en failure ki zot pa le assume responsabilite pou sa failure. Mersi. Ok. Ok. Ok, nou pou bezwen aret diskisyon ki an deor sa Mosyon la. Mon'n permet en pti gin zis pou nou fer letour pou nou vreman vir otour sa pwen ki'n ganny fer par Onorab William. Le pwen in ganny fer, in ariv ler pou nou pran en vot lo sa Mosyon. Mon relir Mosyon Onorab William ki dir konm swivan: Sa Lasanble i aprouve pou demann Gouvernman ki fer li son priyorite pou anmenn en lalit agresiv kont okenn form kriminalite dan pei. Tou bann Manm ki an faver lev zot lanmen silvouple. Okenn Manm ki kont? Madanm Deputy Clerk ou a donn nou rezimen. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou bann Manm. 24 Manm in vot an faver sa Mosyon e personn kont. Mersi Mr Speaker. Mersi Madanm Deputy Clerk. Savedir 24 in vot an faver sa Mosyon i pase. Ki nou pou fer se anliny avek sa ki ou pe dir Onorab De Commarmond, byensir nou pou ekrir en let kot Sekreter Konsey de Minis pou donn li. E mon napa problenm ki en kopi sa bann rekomandasyon, en kopi korespondans ki sorti i ganny shared parmi bann leaders. Sa i pa en problenm ditou. In toultan ganny fer, by the way, toultan ganny fer. E me se, non, in ganny ekri, me selman petet ou pa ti'n ganny en kopi, me nou ava fer ou ganny kopi sa bann korespondans. So. Non, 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 nou fini, non, non, non. Eski en point of order? Eski en point of order oubyen en point of order? Ale, mon permet ou, se en point of order. Mersi Mr Speaker. Calm down, Onorab. Mr Speaker, mon krwar nou'n ariv a en lenpas kot i konsern ki mannyer Lasanble i fonksyonnen vizavi Legzekitiv. Mon propozisyon, ekoute, ou ava aprann en keksoz, Onorab. Mon propozisyon ki mon ti le fer, se ki vi ki COGA i deal avek bann government assurances ki ganny fer avek Lasanble, me nou napa en striktir an plas ki deal avek bann rezolisyon Lasanble ki al ver Legzekitiv. Why not ki dan meeting ABC avek le de leaders, nou tonm lo lagreman ki nou form en komite, nou form en komite non peyan ki nou ava met bann manm lo la e sa komite i ava swiv lo bann rezolisyon ki al ver Legzekitiv. That's en propozisyon. Mersi Mr Chair. Anyway, i en propozisyon ki'n ganny fer. Mwan mon pa krwar petet nou devret refer travay COGA ki deza en komite. So, mon krwar nou'n ariv a lafen, nou'n ariv a lafen nou travay pour ozordi. I preski 5 er. Mon a permet dernyen parol Onorab Ferrari. Non, me kourt, tre kourt, apre nou pe adjourn. Onorab Pillay, son propozisyon enteresan. Me i annan en meeting Komite Santral, i pe rod en komite, i annan en Komite Santral anba Sanmdi. Eksplik Komite Santral sa ki nou pe rode, sa ki ou le. Akoz laba ki bann leaders i ete. Eksplik zot Sanmdi. Ok. Mersi. Be nou anvoy en lenvitasyon pour Onorab Ferrari, kontrer i pe vini Sanmdi li. Ok, ale, annou retourn dan nou travay pour ki devan nou, lo Order Paper. Parey mon ti eksplike bomaten, i annan de Mosyon ki reste, me Mosyon pour Onorab Terence Mondon, nou pa pou kapab pran li sa semenn parski i pa dan pei. Alor demen bomaten 9 er, nou ava pran Mosyon par Onorab Jean-François Ferrari. E nou pou adjourn alors ozordi ziska demen 9 er.